Nĩngwĩtya ũekeo nũndũ wa kũselewa o vanini. Ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo, nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla ũkwĩthĩwa akĩũnengeleelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Na mbee, eka twambe kũnengeleelya ala tũmanengie wĩto. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Kazi ya goonism ile yote inaendelea Kenya ndio wanapanga. We are still waiting to hear Principal Secretary Raymond Omolo amejiuzulu. Wanapanga goons, alafu quickly wanaenda kusimama hapo, wanataka waziri aondoke. Syĩko sya mbũlĩli kũvithũkĩa ene nthĩ na atongoi kumanĩwa, Murkomen aitũla mũtĩ ateti. Na wale wanataka kutugawanya kwa ukabila na chuki, tutawaaibisha. President Ruto kũkũlya Akenya mathingĩlĩĩle ũũmwe, ayasya nũkũmwĩkĩĩthya aivu mũtongoi ũla ũkũvuĩa mũaanĩko. Andũ ala matae, ala mena penalties, interest, na arrears. Document ĩno ya come into force, syĩndũ isu nĩwaivĩwa syonthe. Ene nthĩ Masakũ kwĩkwatĩwa kũtetheka vanene nĩ walany'o mweũ wa kũthiana lato wa itheka. Nakuheshimu, lakini mimi sikuogopi. Ulinitoa kwa ofisi, lakini kunitoa kwa roho za hii watu ni kibarua. Mimi si wazimu na mimi si mjinga na mimi si mlevi. Na nthĩnĩ wa livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nduuthĩ na mavithũkĩa kũendeea ũkũsĩĩwa ũtetinĩ, ũlei ũithingĩlĩĩla kũmwĩnũkya Ruto. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, wĩona nĩ kyaũ kyaĩlĩte kwĩkwa kũmina nduuthĩ mbũmbanĩonĩ sya kĩũteti? Wĩona nĩ kyaũ kyaĩlĩte kwĩkwa kũmina nduuthĩ mbũmbanĩonĩ sya kĩũteti? Ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ nĩtwĩthĩwa tũyosa ũsũngĩo nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na ĩndĩ tũlike nthĩnĩ wa vilingi vala mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, waumanĩa kwa vanene syĩko sya kũvithũkĩwa kwa atongoi ma ũlei na nĩ mbũlĩli katĩ wa ndambũka syoo sya ũteti. Aiweta kana we nde na wia na nũvonokete mavithũkĩa maingĩ ma mbũlĩli. Nĩwathingĩlĩĩle kana no mbaka mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũsesĩ Raymond Omolo atie wĩa kwa kũemwa nĩ wĩa wake vala aineenea kanisanĩ wa Independent Faith Baptist kũũya Tseikuru Mwingĩ ya ĩũlũ. Waweta kana Mũsumbĩ William Ruto yu nĩũendee na kwĩnũka kumana na ũtongoi mũthũku na nũkwĩnũka kwa nzĩa ya kĩkatiba. Kalonzo ayongela kana ngalĩko ya ũlei nĩyĩyũmbanĩtye kũtongoesya nthĩ ya Kenya na kũlũnga nthĩ ĩno na maũndũ mũno ma kĩsomo. Osea Kĩmanzĩa na maũvoo. Aineenea ũthaithinĩ kanisanĩ wa Independent Faith Baptist Church Tseikuru Mwingĩ ya ĩũlũ, Kalonzo nĩwaumanĩa syĩko sya kũtũmĩa mbũlĩli na volisi kũvithũkĩa ngalĩko ya ũlei ndambũkanĩ syoo sya kĩũteti. Eiweta kana yu mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũsesei Raymond Omolo nĩũemetwe nĩ kũsesea ene nthĩ, na yu nĩwanĩwe nĩ kũtia wĩa. Goonism. We are still waiting to hear Principal Secretary Raymond Omolo amejiuzulu. We are waiting. The country is waiting. And by the way, Mister William Ruto, if you think you can keep your principal secretary who is in charge of internal security, supposed to guarantee the security of citizens and their leaders, and you are keeping them there, ukisema mtadu, the world is watching, but above all, God in heaven is watching. Kavindanĩ kau, Kalonzo aiweta kana we ta mũtongoi ti wa kũtelema nĩ mavithũkĩa ala maendee kwĩ ngalĩko ya ũlei. Aiweta kana nũvonokete mavithũkĩa manene kwĩ aa. Kavindanĩ kau nake mũmbunge wa Kĩtui kya Katĩ Makali Mulu aiweta kana Mũsumbĩ William Ruto kũtũmĩa mbũlĩli kwĩ ũlei ti ũsũngĩo wa kũsindana namo. Hatuwezi kuwa mimi nilisurvive mashifta, alafu niende nikapigwe na polisi wa Kenya. Yeah, no, no. No, no, no. I mean, mahali nimefika, niogope nani? I only respect, naogopa Mwenyezi Mungu ambaye ametupatia uhai, ameona ni vizuri nizaliwe hapa, mahali pagumu namna hii, but that ukame does not live in our minds. We want to tell President Ruto what he is doing to this country cannot stop change of regime. O wĩ o vo, Kalonzo aimũtũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto kwa ũtongoi mũthũku. Aiweta kana e vakuvĩ kwĩnũka kwĩsĩla nzĩa sya kĩkatiba na ta ũlei, nĩmeyũmbanĩtye kũtongoesya nthĩ ĩĩ ya Kenya kwa ũmĩlu na ũw'o na kũthĩnĩkĩa maũndũ na kĩvathũkany'o na mũno kĩsomo. And I want to encourage Kenyans to know Mr. William Ruto is on his way out in a democratic manner. I am telling you, we are ready to lead this nation because we have the experience, we have the experience. We will reform our education sector again. We will make sure that our university students get higher education loans in a manner that is transparent. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Tseikuru, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Tume ngalĩkonĩ ĩsu, twende ngalĩkonĩ ya Kajiado, vala atongoi ma ngalĩko ya ũlei evo Rigathi Gachagua wa kyama kya DCP, Fred Matiang'i wa kyama kya Jubilee na Eugene Wamalwa wa DAP-K nĩmaendeea kũkosoa silikalĩ kwa kĩla maweta ta mũvango wa silikalĩ ya President William Ruto kũtũmĩa mbũlĩli kũnyamasya mbũmbano sya ngalĩko ĩla ĩtũkwata mbau silikalĩ. Mavikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa PEFA kũu Kajiado, Gachagua nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwakany'a silikalĩ ĩũlũ wa kũũmĩsya atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei. Aiweta matambya ta aya nĩmatonya kwĩkĩa nthĩ ya Kenya thĩnanĩ na kũmina ũtongoi wa President William Ruto. Aa kwa vamwe maitũla mũtĩ minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ na atongoi aingĩ ala meũmaweta tamo maendeeye kwĩkĩa mathayũ ma ene nthĩ mũisyonĩ. Boni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ĩtina wa ũmbano wa ngalĩko ya ũlei kũvalanw'a mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩ maovisa ma volisi vamwe na mbũlĩli kĩsionĩ kya Kikuyu kaũndĩnĩ ya Kiambu, Rigathi Gachagua aweta kana ũũ nĩ mũvango wĩ mokonĩ ma silikalĩ, na ethĩwa silikalĩ nĩkũũmĩsya kana kũaa atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei, wĩthĩwa thĩna mũnene kwĩ nthĩ ĩno ya Kenya vamwe na ũtongoi wa President William Ruto. If Murkomen and his boys, one of these days, in their misadventure and juvenile escapades, injure or kill Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Rigathi Gachagua, that will be your last day in State House. And this country will face civil strife and will have no country. Rigathi Gachagua aendeea na ũweta kana President William Ruto asakũie minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ ate na ũĩkĩĩku kana ndatonya ũthũkũma wĩa wake nesa, na ethĩwa minista Murkomen nũkwenda ekala ovisinĩ, nĩvatonyeka nthĩ ya Kenya ĩkethĩwa thĩnanĩ mũnene kumana na mavalũku ala maendee na ũkũsĩĩwa. I think it's my civic duty, William Ruto, to tell you. You appointed a reckless, excitable, dangerous, childish, juvenile fellow as Minister for Interior, and you gave him instruments of violence. That Murkomen of yours is gonna burn this country, the way things are going. And we have a duty to tell you. As we go towards the elections, if that Murkomen is going to remain in that docket, he is gonna burn this country. Yesterday, those police officers aimed bullets, live bullets, kwa gari ya Mheshimiwa Matiang'i. Aa kwa vamwe nĩmaendee na ũweta kana atongoi anene silikalĩnĩ na mũno mũno mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ nĩmo maendee na ũtolonga mũuo wa Kenya na kwĩkĩa mathayũ ma ene nthĩ mũisyonĩ na mũno mũno maũndũnĩ makonetye ũteti, kĩndũ kĩla kĩ ũvathũkanu na mĩao. CS Murkomen, you said yesterday that goons are a threat to our national security. But today in Kajiado, we want to say that it is not so, Mr. Murkomen. It is you, as the CS Interior, with your PS Amolo, Raymond Omolo, and your boss, Bwana Ruto, and all of you who are at Harambee House, the office of the president, you are becoming an existential threat to our national security. Na tuambiane tu ukweli badala ya kudanganyana hapa. Hii mambo imekuwa ngumu na tunaenda kila mahali in the country. You ask yourself the question, kura zenu iko wapi? Hakuna kura. Na sasa mumeona kupiga watu na kusumbua watu ndio namna ya kupata kura. Even that one you will not get. So be honest with yourselves and be good people and live a decent life and organize yourself nicely to live peacefully. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũteti wa kyama kya Wiper Patriotic Front kĩlĩonĩ mbunge kya Kibwezi West, James Mbaluka, nĩwakosea kĩko kya wathanthatũ ũyũ kya kũvithũkĩwa kwa ateti ma ngalĩko ya ũlei nĩ maovisa ma volisi na kwĩkĩw'a nzeve ya kwĩtĩkya methoi vamwe na isasi kavindanĩ kala meũlika kĩlĩonĩ mbunge kya Kĩkũyũ kwĩkũnĩa maleve. Aiweta kĩĩ nĩ kũtata kũlikĩthya kana kũkilĩthya aki ya kũneena ya ngalĩko ya ũlei kwĩanana na katiba ka nthĩ ya Kenya. Aineena kavindanĩ ka kyathĩ kya kanisa wa Full Gospel Church mũsyĩnĩ wa Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, Mbaluka nĩwaweta ĩtambya yĩĩ yumanĩtw'e na President William Ruto kwĩthĩwa na wia wa kwasya kĩvĩla kya ũpresident kumana na ũlũsani na wangangany'a wa mali ya ene nthĩ ũla ũendeesye silikalĩnĩ yake, kũvalũka kwa mĩvĩa ya kĩsomo na ũiiti, vamwe na kũtũmĩa maovisa ma volisi kũteka nyara na kũaa Akenya ala meũleana na ũtongoi wake mũthũku. Onesmus Kyalo nũtũmbanĩisye maũvoo. Mũtongoi na mũteti wa kyama kya Wiper kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Kibwezi ũthũĩlonĩ wa sua James Mbaluka nĩwakosoa na kũumanĩa kĩko kya ĩvithũkĩa ya ngalĩko ya ũlei ĩla ĩnatũswe nĩ maovisa ma volisi kavindanĩ kala manatwaĩsye ndambũka yoo ya kĩũteti kũya Kĩkũyũ kauntinĩ ya Kiambu. Aineenea nthĩnĩ wa kyathĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa Full Gospel mũsyĩnĩ wa Kibwezi, Mbaluka nĩwaweta kana kũtũmĩka naĩ kwa maovisa ma ũsesei kũvĩngĩĩsa ngalĩko ya ũlei kumanĩte na wia ũla wĩna President Ruto wa kwasya kĩvĩla kĩu ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte. Jana tuliona vile watu wamepanga kufanya siasa kwa vita, ni kweli, kwa risasi na kwa goons. Nchi yetu inaharibika ama haiharibiki? Sasa hapo ndio tunachanganyikiwa, kwa sababu hiyo nafasi inahitaji watu, na hao watu ambao wanaenda kwa hiyo nafasi wanahitaji maombi, na sisi wote hatuwezi enda kwa hiyo safari. Kwa hivyo nilikuwa pia nimwambie mtumishi wa Mungu leo kwamba siku nilikuja hapa, nilimwombea aliyekuwa naibu wa rais kura na mkampea, kwa sababu manifesto inaandikangwa kwa kitabu. Ni kweli, wananchi wanapopiga kura, ukipewa ama ukiwekwa katika nafasi, ukiwekwa katika nafasi, ndio sasa huwa tunakuwekea marks, tuna tick the boxes. Zile vitu ulituahidi, kama utafanya vile tulisikizana. Ni kweli ama si kweli? Mbaluka nĩwaweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩvalũkĩtye vyũ ũthũkũmi wayo kwĩsĩla ũlũsani, wangangany'a wa mali ya mwene nthĩ, kũtũmĩa volisi kũnyamasya na kũaa Akenya, vamwe na kũvalũkya mũvĩa wa kĩsomo, katĩ wa maũndũ angĩ. Nilikuwa niko sure kwamba wakati kama huu, watu wangu hawa watakuwa wametengenezewa board ya kuuza ndengu na kuuza maembe, kama vile iko coffee board na kama vile iko tea board, ili watu wakipanda maembe na wakipanda ndengu, ikuwe na uwezekano wa serikali kuu kutumia pesa yake kututafutia soko nje, ili tukuwe na minimum guaranteed prices. Sio ndio maneno tulisema? Sasa miaka imeenda nne, that has not happened. Mkamba ndengu yake na maembe yake inaharibikia wapi? Kwa shamba. Mbaluka nĩwaweta kana vai kũlela kĩthitonĩ kyoo kya kwĩnũkya President Ruto, ũla waweta kana kĩthito kya ngalĩko ya ũlei nĩ kũĩkĩĩthya Ruto nĩwenũka na Kalonzo nĩwalika ũtongoinĩ wa nthĩ ya Kenya ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte. Kwa sababu ile shida mumeona ya vita na watu kupigana, sisi tukiongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Riggy G na wale wengine, tumeamua kuanza safari ya kuhakikisha hii serikali imejua haki ya wananchi lazima isikizwe, kwa sababu tukicheza muziki itarudi kwa barabara. Ni kweli? Sasa hiyo ndio kazi ninaenda kufanya, na hiyo kazi ni ngumu. Unaendanga, unaweza enda ukiwa hai, unarudi kama hauko. Kwa hivyo mimi ninawaomba mnipe maombi. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, minista mũvĩanĩ wa ũsesi wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwatũla mũtĩ ateti kuma ngalĩkonĩ syonthe kwa kĩla waweta tamo maendeeye kũothothea nduthĩ kwĩsĩla kũtũmĩa amũika kũvalany'a maũmbano ma kĩũteti. Aineenea kũya kauntinĩ ya Nandi, Murkomen nĩwaweta mũvĩa wake ta ũminĩte kũkitana na ũmaamai, ũsangili wa indo, ũng'endilĩ wa kũthoosya ndawa sya kũmila. Ate oyu, nthũ nene sya mũuo vaa Kenya nĩ ateti. Susan Kavili nũtũmbanĩisye maũvoo. Aineena kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi na mũvothi wa kanisa kĩsionĩ kya Sirwa, kaunti ya Nandi, Murkomen nĩwaweta kana mũvĩa wake ta wosete matambya manene nthĩnĩ wa kũkitana na ũmaamai, ũsangili wa indo, mang'endilĩ na ũthoosya wa ndawa sya kũmila. Our country is now stable when it comes to matters banditry. Kwa mambo ya Al-Shabaab, our country is stable. Askari yetu na majeshi wetu wako kwa mipaka yetu, wanapigana kila siku kuhakikisha adui asiingie. Mambo ya pombe, unaona tunapigana. Mambo hii ya robberies na wizi kidogo kidogo, tunapigana nayo. O na ũu wĩ o vo, Murkomen nĩwatũla mũtĩ atongoi ma kĩũteti ngalĩko syonthe, aiweta ta maendee na kũtũnga ĩtina matambya aa kwa kũtũmĩa mbũlĩli kũlua nduthĩ. The greatest threat to national security is not the citizens who are here. It's not even the jobless youth. It is actually those who are wearing suit, they sit in high offices, they are seeking high offices in this country, but every day are planning goons and gangs to destroy the security of our country. And they are the quickest ones. Hao wanapanga goons, alafu quickly wanaenda kusimama hapo, wanataka waziri aondoke, tunataka PS aondoke, serikali imeshindwa. Sasa wacha niulize, askari tumedeploy waende mkutano. How do you expect that person to provide security if you as a politician has mobilized thousands of citizens to come with rungus, to come with stones, to come with machetes? How do you even expect the security person to be able to provide security in this country? Mũtetheesya wa President Ruto, Farouk Kibet, ũla atianĩte na Murkomen ũthaithinĩ ũũ, nĩwamũtũla mũtĩ President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, aimwenda ndakaũthothe ene nthĩ. Vala ĩngĩ watũla mũtĩ ateti ala waweta ta matwaĩĩsye ũteti wa ũmbaĩ, ndeto ila syakwatwa mbau nĩ atongoi angĩ ala meatianĩte namo. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ni usaliti mkubwa sana. Na mimi hatukulazimishi umpigie William Ruto kura. Hapana. But tunakuambia usichochee. Na alichochea kwa kanisa, kwa mazishi. Mimi naona kama hiyo ni kukosea jamii heshima. What Rigathi Gachagua is doing is beating drums of war in our country. Rigathi Gachagua is preparing and inciting Kenyans in preparation for chaos in 2027 when he will not win the presidency, because in any case, he is not even a candidate. Ngilivoti ya Vilingi wa Mauvoo, nĩtawa Susan Kavili. Wĩtano wa ũũmwe wa nthĩ ya Kenya na mũuo nĩwaendeea na kumw'a kũla kwĩ atongoi ma kĩũteti vamwe na ene nthĩ, aneeni me kĩvathũkany'o ala meivikĩte kũũya vomanĩ ya State House mboyanĩ syĩ mwanya sya kũtũnga mũvea kwa aatĩĩi ma mũĩkĩĩo wa Akorino, maiweta kana ve na vata wa ateti kwia ivathũkany'o syoo ũtee na kũsukuma ũũmwe wa nthĩ ya Kenya. President William Ruto aitongoesya makili ma Akorino mboyanĩ ithi nĩwatetie ĩtambya yake ya kũmathokya vaa State House, aiweta kana e na ũthasyo wa kũthokya ala ũkwenda nũndũ Akenya onthe me na ũthasyo wa kũtambũka vomanĩ ĩsu ya kĩũsumbĩ. Ũneeni wa President ũũka masaa mavũthũ ĩtina wa ndongoi sya ũlei itongoew'e nĩ Rigathi Gachagua kũvũthĩĩsya mboya kwĩthĩwa itoeew'a State House. Mwaka Mweũ nĩwatũmbanĩsya maũvoo. President William Ruto aineena mboyanĩ sya kũtũnga mũvea sya Akorino na ila syatwaĩw'a State House nĩwaweta kana nũtw'ĩte kũĩkĩĩthya kana nĩwakwatany'a nthĩ ya Kenya yĩthĩwe na ũmwe na Akenya maikalany'a na mũuo. Kwa mapenzi ya Mungu, mimi nimesema nitaunganisha taifa letu la Kenya. Jamii zote za taifa letu la Kenya. Serikali ya Kenya inatosha Wakenya wote, wale wengi na wale wachache. Wale wa dini zote tutatoshea ndani ya hapa. Watu wa jamii zote tutatoshea ndani ya serikali ya Kenya, kwa sababu tunatoshea katika nchi ya Kenya. President Ruto aithingilĩla kana nzikayonĩ syake sya ũkwatany'a nthĩ ya Kenya nũkũĩkĩĩthya kana ene nthĩ kuma malembetanĩ onthe ma nthĩ ĩno ya Kenya nĩmethĩwa silikalĩnĩ yake, na vala ndeto syake syakwatwa mbau nĩ mũnini wake Kithure Kindiki. Watu wa Eastern watakuwa ndani ya serikali ya Kenya. Watu ya mlimani yote, Central, watakuwa ndani ya serikali. Watu ya Rift Valley watakuwa ndani, North Eastern watakuwa ndani, Western watakuwa ndani, Nyanza watakuwa ndani, kwa sababu hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu. Umoja ni nguvu, na mahali penye umoja, Mungu anaamrisha baraka. If we truly want to be a blessed nation, we must build for unity. Tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Mr. President, as the symbol of the unity of our country, your responsibility goes beyond political unity, but also helping institutions to be united, because when our institutions are united, the country is united. Kavindanĩ kau, President Ruto nĩwavũthĩĩsya ũneeni wa imwe sya ndongoi na ila ũkũweta ta syĩthĩĩtwe na kĩvũthya kwelekela Akenya, na mũno ala meũtambũka vomanĩ ĩsu ya kĩũsumbĩ, na vala waweta kana kĩla Mũkenya ena ũthasyo wa kũvika State House. Wewe ambaye unajifanya wewe ni kiongozi, wacha matusi, wacha madharau, wacha kiburi. Sio heshima kutukana maaskofu wameketi kama hawa ati ni watu ya tumbo. Unajua watu wengi wamesumbuka sana na vile nimealika watu wakuje State House, lakini nimewaeleza sio ya kwamba nimeshukisha State House kuja chini, hapana, nimeinua wananchi wakakuja juu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Nĩ mũvea mwaka mweũ nũndũ wa ũtũmbanĩsya maũvoo asu, na ĩndĩ metũtũnga nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ, wĩona nĩ kyaũ kyaĩle kwĩkwa nĩ kana kũmina nduuthĩ mbũmbanĩonĩ sya ũteti? Wĩona nĩ kyaũ kyaĩlĩte kwĩkwa nĩ kana kũmina nduuthĩ mbũmbanĩonĩ sya kĩũteti? Twĩosa maũsũngĩo ana ngalĩkonĩ ya 23915. Mũtongoi TV nĩasya silikalĩ ĩnengane ũsesei mwĩanu kwa kĩla mwene nthĩ nĩyĩsĩ umo wa mbũlĩli ila ikeũvithũkĩa ateti ma ũlei. Ũsu etawa Patrick Nzioka kuma kũya Kauti, sub-county ya Kathiani. Mũtongoi TV, kĩla kyaĩle kwĩkwa no ngwatanĩo, na ũsu wĩtwa Captain wa Ikanga Volleyball, Laban Musyoka. Peshi kutoka Makueni easya maĩlĩte na kũekana na siasa, na kwondũ wou mainenga Kalonzo ũtongoi vate ngananĩo. Na wa mũthya aĩtye Ruto enũka, now'o nduuthĩ ikathela. 2027 no Kalonzo nĩ maũndũ kuma ngalĩkonĩ sya Malawa. Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa maũsũngĩo asu menyu. Yu tiamba ũyũthi ũmũonĩ na nĩtũsyokethetye. KIPPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design. Kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEB ta CPA, ATD na CAMS, mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center vaa Tom Mboya Street, KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda. Kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩna nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPPS College kwĩsĩla 0111660941 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www. www.kibs.ac.ke. KIBS Technical College, your sure path to success. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩna ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025, mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩna tablet sianĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩũmũnthĩ, twĩna swimming pool, na twĩna mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩna iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Ũvoo mũseo kwaku we mũsyaĩĩsya. Mbonge syonthe sya Nature Vital Wellness Center yu nĩ mbingũe kĩla mũthenya, kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ, kwambĩĩa saa 2 sya kĩoko nginya saa 12 sya ĩa wĩoo. Kĩla ũvonge yu wĩna ndakĩtalĩ wĩna ũtũĩka mwĩanĩu na mũvĩtũkĩthye nĩ selekalĩ kũiita maitũmĩa natural medicine. Thokea ũvonge ũla wĩ vakuvĩ naku ũkwate ũiiti. Kwa maũvoo mbeange, no ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Ũima waku wa mwĩĩ ũyĩsa kweteela, kwoou ndũketeele. Nature Vital Wellness Center yu tũvingũĩte kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ kũkũetea ũiiti mwaĩlu vakuvĩ naku. Nũkũtetheka na ũiiti mwaĩlu. Nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya. Ĩtina wa ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandũ Wavinya Ndeti kũtongoesya kyathĩ kĩnene kya kwambĩlĩlya kwa walany'o mweũ wa kũthiana lato wa itheka kauntinĩ ya Masakũ, ũndũ ũmwe na nzĩa nzaũ ya matukũ aya kũtetheesya kũĩva ndĩvi sya itheka kana land rates kyumwanĩ kĩĩ, yu yĩthĩwa yĩ ĩtambya nene mũno kauntinĩ ya Masakũ. Kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa itheka nthĩnĩ wa kĩkalo kĩ mwanya na aandĩki ma maũvoo nĩ kana kaunti ya Masakũ yĩthĩĩtwe yĩkalĩte ĩte na records ithi kana valuation roll kwa ilungu ya mbee wa myaka 13, ĩndĩ kuma ngavana alika kĩvĩlanĩ nĩwosie na ũito na kwambĩlĩlya walany'o ũsu ũla ũkwĩthĩwa na ũtandĩthya mũnene kwĩ ene nthĩ ma kaunti ya Masakũ. Daniel Mwongele na maũvoo. Minista mũvĩanĩ wa itheka kauntinĩ ya Masakũ, Nathaniel Nganga, eelesya kana yĩĩ nĩ ĩtambya ĩnene mũno kwa kaunti ya Masakũ, ĩtina ngavana wa kaunti ĩno kwambĩĩsya walany'o ũsu kyumwanĩ kĩĩ. This county has run for the last 13 years without the valuation roll, a very important document in the existence of counties. Governor Wavinya Ndeti ĩla walikile ofisinĩ nĩwanenganie instructions document ĩno ĩseũvw'e, na ta department ya Lands and Physical Planning, we embarked on the journey na twa come up with this document. Ĩngĩ nĩwathingĩla kana ene nthĩ, na mũno mũno ala mena itheka syakĩtwe vuloti, kana syĩtaa ilovia kwa nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ, meĩtha maivetewa thiĩ ũla mataĩtwe na kwambĩĩsya ĩngĩ kwa ĩlungu ya myei ĩlĩ, vala meĩtha manengetwe ũthei wa kũĩva thiĩ mũnini. Kĩla ĩkũtethya andũ maitũ kya mbee nĩ kana andũ ala matae, ala mena penalties, interest na arrears. Document ĩno ya come into force, syĩndũ isu niwaiviwa syonthe. Ũla wĩna outstanding penalties, they will all be waived. Ũla wĩna outstanding arrears, they will all be waived. Na ũla wĩna outstanding interest, they will all also be waived. So yu andũ mwako, in the next 2 months, metha mai expectika kũĩva the principal amount. Principal amount wĩthĩa nĩ mbesa ila sya per year, because property rates ũĩvaa every year, is an annual charge. Kwoou yu ala manaendaa makethĩa mataĩtwe milioni 10, milioni 5, milioni 2, milioni 1, now that money will come down to basically the principal only. Ũndũ wĩ ũvoo nĩwaelesya kana kĩĩ kĩendanĩtye na mwolooto wa silikalĩ nene ũla ũnenganĩte kwa silikalĩ sya kaunti, ndawete kana no kaunti ilĩ yu ila imĩkĩĩe kũseũvya mawalany'o kana valuation rolls, na kaunti ya Masakũ ĩkatalĩka kwĩtha ta ĩmwe ya kaunti ila syatĩĩe walany'o ũsu na kũtetheesya ene nthĩ kwĩtha matonya ũmanya ndĩvi ila mekũĩva latũ wa itheka syoo, o ũndũ ũmwe na kũvetanga angangany'a ala manathĩnasya ene nthĩ mavindanĩ ala meenda kũĩva thiĩ wa itheka kana land rates. Document ĩno nĩkũthi twasisya masavunĩ maitũ. Tũnaĩ na andũ 55,000 registered landowners nthĩnĩ wa system itũ ya revenue. Na twasisya with this document, we have raked in more than 600 landowners, 600,000 landowners. Before we had approximately 55,000. This is to show kana in tune with the sentiments of Commission on Revenue Allocation. Revenue potential ya Masakũ yĩthĩtwe ĩtautwa to be at around 8 billion and counting. In our assessment, this valuation roll will help us rake in more than that. Ũũ nĩ ũmwe katĩ wa mawalany'o ala maendee na kwĩkĩwa nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ kũĩkĩĩthya kana ũthũkũmi silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ nĩwaendeea na kwaĩla na ene nthĩ kwĩtha maendee na kũtanĩa silikalĩ sya mĩtiũũko. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa ovisi wa itheka kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩminũkĩlĩlya nĩ livoti ya ĩkumbi ya siasa vala vatiele mĩthenya 184 mbee wa ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027 kũtwaĩĩw'a. Kambi ya kĩũteti ya ngalĩko ya ũlei yĩendee kũtambũka isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kũlũlũmĩlĩĩlya kana President William Ruto ndaĩle ũnewa tamu ũngĩ kũteleva nthĩ ya Kenya, savalĩ ĩla ĩtethĩĩtwe laisi kumana na mbũmbano syoo kũvalaanw'a mavinda amwe nĩ maovisaa ma volisi na ĩngĩ ateti ma ngalĩko ĩsu kũvithũkĩwa nĩ mbũlĩlĩ. No kyumwanĩ kĩĩ vala seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi ũnavithũkĩiwe nĩ mbũlĩlĩ na kũkũnwa kĩtutumo mũsyĩnĩ wa Kisumo kumanwa na kĩla atongoi ma ngalĩko ya ũlei manawetie nĩ mũũngamo wake wa kũleana na ũkava wa ODM ũla ũkwata mbau silikalĩ. Kĩĩ kĩkĩtĩka mbee wa mboya sya mathiko sya ũla ũnaĩ mũmbunge wa Ol Kalou David Kiaraho kũtũmĩka ta kĩwanza kya ngavano sya kĩũteti katĩ wa President Ruto na mũnini wake wa tene Rigathi Gachagua, ũla ena atongoi angĩ ma ngalĩko ya ũlei methĩiwe na ĩvinda yũmũ kũneenany'a na ene nthĩ ma kĩlio mbunge kya Kikuyu Town Wathanthatũ ũũ ĩtina wa mĩatĩanĩo yoo ya ngalĩko yoo kũvithũkĩwa nĩ maovisa ma volisi ala meĩkasya nzeve ya kwĩtĩkya methoi na isasi. Livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa na Mũlei Mũlinge. Ol Kalou oye! Kyumwa kĩĩ ũteti wa kambi syelĩ sya kĩũteti vaa Kenya, ũla wa silikalĩ na ũla wa ngalĩko ya ũlei, nambatie kĩmapaka kĩsionĩ kya Captain kĩla kĩ kĩlio mbungenĩ kya Ol Kalou, kauntinĩ ya Nyandarua, mboyanĩ sya mathiko sya ũla ũnaĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kĩu David Kiaraho, vala kwa ĩvinda ya kelĩ ũla waĩ Deputy President Rigathi Gachagua ũnakomanie na mbosi wake wa tene President William Ruto kyathĩnĩ kya Wanda vaa aimũkanga na ndeto. Aimũthingĩlĩla kana kũmumya mwathanĩ wa Deputy President kũyamumya ngoonĩ sya ene nthĩ ma ĩlembeta ya Mount Kenya. Gachagua anakosie President William Ruto kwa kwĩtha aitũmĩa atongoi ma mũika ma Mount Kenya kwaany'a ũatĩĩi na kula ĩlembetanĩ yĩu, na mũno mũmbunge wa Kikuyu Town Kimani Ichung'wah, vaa Gachagua aikany'a kambi ya silikalĩ ĩũlũ wa kũvalany'a ũmbano wake wa ngalĩko ya ũlei Wathanthatũ ũũ kĩlio mbungenĩ kĩu kya Kikuyu kwa kũtũmĩa asikalĩ na mbũlĩli. Rais William Ruto apewe heshima yake. Akienda pahali asikizwe. Akimaliza aende. Mimi siombewi ruhusa mahali popote Kenya. Mimi ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Create peace with this community. Tafuta urafiki na hii jamii. Usisikize hii watoto wanakuweka kwa shimo. O na wĩ vo kĩla Gachagua ũnamakanasya kĩkĩkĩnĩ kĩnekĩkĩte na mĩatĩanĩo ya ngalĩ kũvithũkĩwa na nzeve sya kwĩtĩkya methoi na isasi nĩ maovisa ma volisi mailika kĩlio mbungenĩ kĩĩ kya Kikuyu Town. Kwĩsĩla valũa kwa nyũmba sya maũvoo, ovisi wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka, ũla ena Fred Matiang'i wa Jubilee, manasembiwe matwawa kũvithwa ũnawetie vanaĩ mũvango wa kũawa, nake Gachagua ũla ũnavonokie alika Kikuyu aikemea silikalĩ kwa mũtuo ũũ. Wewe Ichung'wa, wewe hapana wetu. Tabia zako, tabia zako Kimani Ichung'wa. Hatuamini wewe ni Mkikuyu. Hatuamini wewe ni Mkikuyu. Umeshikana na William Ruto kuhangaisha jamii ya Wakikuyu. Ni makosa kubwa sana, Ichung'wa. Hawa watu ya Kikuyu walikuchagua mara tatu kutuma polisi na risasi na tear gas kupiga wale watu ambao walikuchagua. Kĩĩ kĩũka kavindanĩ kala vena mũtuo ũtũmi wa mbũlĩlĩ kũtoeesya maũndũ ma ũteti vaa nthĩ ya Kenya, vala no kyumwa kĩĩ vala seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi ũnavithũkĩiwe kũkũnwa na kũmiwa nĩ mbũlĩlĩ ĩĩ mũsyĩnĩ wa Kisumu kũvikĩa akomwe sivitalĩ mĩthenya kauta. Ngalĩko ya ũlei yĩweta mbũlĩlĩ ii syĩtũmĩka nĩ silikalĩ. Was actually trying to remove a gun to shoot me. But when my security removed his, they all panicked and they ran away. I ran to the kitchen. Behind the kitchen there, there is a door, I think, for deliveries. And my guys had organized my car to go on the other side. That's how I was saved from the situation. Raymond Omolo's name is plainly placed before Kenyans. These are his goons. Even Wanga was the These are his goons, all right? These are his own goons. So Raymond Omolo should immediately resign. And those goons have been organized by Raymond Omolo. It cannot be that a PS for internal security charged with the responsibility of maintaining law and order, of taking care of the people of Kenya, is the one who is organizing goons. Nthĩnĩ wa ndambũka yoo kauntinĩ ya Machakos Wakatano, atongoi ma ngalĩko ya ũlei maendeea ũneeni wa kana silikalĩ ya President William Ruto ĩthĩĩtwe ĩitũmĩa asikalĩ me mũamba na mbũlĩlĩ ii kũvalany'a mbũmbano syoo. Kenya haitakubali utumie ulaghai kuamrisha viongozi kama Senator Osotsi ambaye nilimwona hospitali jana. Kasongo ameleta mambo ya goonism in Kenya, ya kuumiza watu. Wameumiza Osotsi kwa sababu Kasongo anataka kufukuza Waluhya kwa ODM. Na mimi niambie hii watu ya ODM, wana broad based, akina Kaluma, nyinyi hamjui Kasongo. O na ũu ũvo, minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nũnavyaĩtheka ndeto ii eweta kana ii syĩthĩĩtwe syĩ sinema sya atongoi ma ngalĩko ii ya ũlei. Ĩndĩ ataalamu ma kĩũteti mayumya ũkany'o ũteti ũũ wa mbũlĩlĩ ila itekũeleeka nĩ syaũ nĩ mũisyo kwa ũnĩ wa nthĩ ya Kenya. I saw some of the people who were having a press conference, the opposition leaders, mentioning my PS. I want to dare them that they come out openly and denounce violence and denounce the goons and the gangs and the boys they are walking around with them. And since they have gone public, I want to ask the Inspector General of Police to move with speed and arrest all those boys they are using in their functions, so that then it can become a proper example that they believe in this issue of fighting gangs. Some of the most leading characters in recruiting young people to engage in violence are sitting in the opposition and coming to pontificate to the public. That's why they're shifting blame to government officers. We will continue doing our job. We will do it without fear or favor, and we will make sure that we get rid of this country, of these gangs and goons. Nĩ livoti ya ĩkumbĩ ya siasa vaa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, livoti ya ĩkumbĩ ya siasa nĩyo ĩkũtwĩnĩa vilingi wa maũvoo. Ngĩũlilikany'a kana no ndatĩka mbũthũ syũkĩte, na ĩndĩ mũndũ Erastus Kĩthũku wa Nzomo akĩthĩwa akĩthingĩlĩĩla maũvoo asu kana livoti ĩsu wanengelelw'a ya ĩkumbĩ ya siasa. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũtiti ngalĩkonĩ ya vilingi kwa nzĩa ya meko, twĩthĩwa nake Sharon Ndinda, na twĩkwendea ũsyaĩĩsya mũseo wa kĩlungu kya ĩkumbĩ ya siasa. Tiwai nesa. Na ũkethĩana na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili. kauntinĩ ya Masakũ mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kwambĩlĩlya. Kwĩkũsĩwa kwĩthĩwa matu na sua masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩĩkwatĩwa kwĩthĩwa katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 23. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatĩwa kwĩthĩwa nundu masanĩ ma kĩoko, sua na matu masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩĩkwatĩwa kwĩthĩwa katĩ wa ndikilii 19 kũvikĩa 29. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatĩwa kwĩthĩwa sua masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩĩkwatĩwa kwĩthĩwa katĩ wa ndikilii 19 kũvikĩa 29. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatĩwa kwĩthĩwa nundu masanĩ ma kĩoko, matu na sua masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu ũyĩkwatĩwa kwĩthĩwa katĩ wa ndikilii 17 kũvikĩa 26. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatĩwa kwĩthĩwa nundu masanĩ ma kĩoko, sua na matu masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu ũyĩkwatĩwa kwĩthĩwa katĩ wa ndikilii 25 kũvikĩa 33. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili, tiwa nesa.